takulandirani maviewers nonse kuno ku Kamuzu International Airport komwe tikuperekeza a president aku Mozambique Daniel Francis Chapo amene akubwerera kwawo ku Mozambique. Pano tikuona vice president a dziko lino Dr. Michael Bizwig Usi amene abwera kuzaperekeza a president aku Mozambique a Daniel Francis Chapo.
Estão mantenham. Ponto de vista.
Daniel Francis Chapo. Vamos a continuar más.